yatırsın. Olay de. Бул деген? Бул қалай болуы мүмкін? Асгар, дұрыс сен ба? Мені қайта көремін деп ешқашан ойламадың, солай ма? Көздегенің не? Көздегенім не? Әй, Симба, Симба. Әрдайым сондай аңғалсың. Алдымен біз килі алқабын алды. Содан кейін біз үлкен бұлақтарды қиратты. Енді сенің келі Мизиму тоғайың да жоғалма. Райчерінің бәрі менікі болғаны уақыт мәселесі. Сүндің бе? Жоқ. Бұл жол емес.